Gibeah khopi a chengte chu Benjamin phung mite ahiuve. Hello, sopite ho, lungset umtah thusim ngai kit din kahin lem uve. Tunia thusim isei diu hi Bible thusim ho lah a thusim kichat umtah le thusim kidang tah ahi. Ken jong kasimdoh le kangaidoh ni chun katimul akithou leu jengin ahi. Israel ten leng anei masang u phat khat lai chun Ephraim thinglhang gamsunga Levi mi khat ana chenge. Ama hin Judah gamsung Bethlehem khoa kon athaikemnu din nungah khat akipuije. Ahinlah athaikemnu hin a-inlam u alhangai jingin, hijeh chun ajipa toh akilungto mo lheh jing lhon tan. Hijeh chun numeinu chu apa inlam Bethlehem khoa ajamin lhali jen agatham tai. Hiche phat chun Levi pan numeinu chu gajol kitna hinpui kit din sangan ni le alhachapa akipuijin athaikemnu henga din ache tai. Levi pa chu ajinu pa ina ahunga, ajinu pan amudoh phatnin kipah tah in ana lamto e. Chule ajinu pa ni chung dia alho lho jeh in Levi pa hi ni thum jen apupa ina chun ani chongin ahi. Apu chalhanin nekhom le chakhom chule agehkhom jing lhon tai. Chuin nikho li lhin nin Levi pa jingpi matah in athouvin, athaikemnu kipuija in che ding akigot le numeinu apan Levi pa jah a, O, che lhon nanate, ikhat khat beh nalhon le chun phante, atin, apu chalhonin toukhomin anekhom kit lhon tan. Hichun numeinu apan Levi pa jah a, Tujan jong hikoma nomselin choldo kit tadin, ati. Ahinlah Levi pa chu che teitei dia adindoh vangin numeinu apan alho khoh ten phatnin jan khat ageh kit tai. Ajing nikho ni nga lhin nin jingpi tah in Levi pa chu che din akigotan ahile numeinu pan, Ikhat khat beh ne tadin, nilhah lam teng che tanate, atin anekhom kit lhon e. Chomkhat jouvin Levi pa le athaikemnu chule alhachapa chu kipatdoh agot uleh numeinu pan, Nilhum pai ding hita hi, geh kit jengun, khojing loi ding ahitai. Nomin geh khovah jengun, jingteng matah in nomin inlam jon tauvin ate, ati. Ahivangin Levi pan jan khat geh kit ding chu adatmon. Hichun athaikemnu le alhachapa le sangan teni toh ahung kipatdoh tauve. Jebus kiti Jerusalem khopi kom ahung gei u chun nisa alhum koncha ahitan. Hijeh chun alhachapan, Hiche Jebus mite khopi a hi igepa jeng uva pha ham, tin apupa chu adonge. Ahinlah apupan, Israel te kho tilouva kinga poute, chepai jou hitin, Gibeah ahilouleh Ramah kho khat joh sangsanga gehpa naute, ati. Hichun Jebus khopi dalhan achepai jun Benjamin mite gamsung Gibeah khopi ahin phah un nisa alhum tai. Gibeah khopi a jan geh ding akigo uvin, khopi sung alut uvin, kholaija atou uleh koiman jong a-in a lhunsah a, jan gehsah din ago tapon ahi. Chomkhat jouvin masanga Ephraim thinglhang gamsunga chengsa, tua Gibeah khopi a cheng tehsepu khat loukon ahung vailhun le maljin ho kholaiya tou chu amun. Hichun ajah a, Hoilam kon hoiche go nahim, ati. Levi pan, Judah gamsung Bethlehem khoa kholjin kahiuvin, tua hi Ephraim thinglhang gamsung in jon kahiuve. Tujan hikoma gehpa ding katiu ahin, ahinlah koiman tujan beh eigehsah anomlou dan ahi, ati. Keiman sangan teni neh le chah, kei le kathaikemnu chule kalhachapu neh le chah lhingsetna kipoh kahiuvin, ijakai ngaichat dolse kanei kimui, ati. Hichun tehsepun, Kei in a hung lhung jengun, ken gehsah nauvinge, kholaiya nageh diu chu angaipoi, atin. Chuin tehsepun Levi pa le athaikemnu chule alhachapa chule sangante chu a-in lama apuijin. Chuin tehsepun sangan teni an apen, ajinte hon keng asop mun an aneuvin twi adon tauve. Hitia an aneh jouva kinomchol laitah uvin, phatlot louvin khopi sunga kon panna bei michavai, mihuh hon in chu ahin um kimun, kotpi chu ahin supan tauvin, tehsepu jah a chun, In a nahin puilut pa chu hin kaidoh in, numei bola kabol diu ahi, atiuve. Hiche phat chun tehsepu chu apotdoh in miho jah a chun, Ahipoi u le nao, hitobang chonthan hoipi hi bol dauvin, ama hi kajinpa ahibouve. Ama thaikemnu le kachanu pasal toh kitimat louhel khat um khume. Ama nikho hin puidoh ingting, ama nikho nanop nop in bol tauvin. Ama vang hitobang thilse vang, hiche kajinpa chunga hin bol hih beh un, ati. Ahinlah miho chun tehsepu thusei chu angaipeh dehlou phat uvin, Levi pan athaikemnu akaidoh in aheng uva apehdoh jenga ahileh, amahon amanu chu jankhovah akeijin, akitimatpi soh keijuvin, jankhovah helin kichepnan anei uvin, jingkho ahung vah phat in amanu chu alhakang bep uvin ahi. Khovah alhah lhah in Levi pa thaikemnu chu ajipa henga ahungin ahileh, ajipa gena tehsepu in kotbul a chun alhutan, nisa so geijin hikoma chun akijam den tai. Levi pa chu jingkah ahi phat in ahung thouvin kotpi agah hon leh, athaikemnun kotbul atuh a akijam amudoh e. Hichun Levi pa jong inlam che pai ding akigon, athaikemnu jah a, Thouvin che tau hite, atileh, ahinlah ama chun ahin donbut tapon ahi. Hiche phat chun Levi pan athaikemnu chu phatecha a avetchen leh, athaikemnu chu athi ana hitai. Ajeh chu hiche Levi pa thaikemnu hi miho chun jankhovah hela kichepna anei jeh uva chu athoh lel le alelval jing jeh a chu thilou ahitai. Chuphat chun Levi pan jong athaikemnu long chu sangan chunga avaijamin inlam ahin jon tan. In ahung lhun phat in chemcha alan athaikemnu tahsa chu hal 12 in atlhan, hal khat cheh chu Israel phung 12 ho khat cheh athot soh in ahi. Hichun Israel phung 12 mi ho chun Levi pa thaikemnu tahsa amu chun kidang asa behseh jeng uvin, hitobang thilsoh akija khapoi. Israel ten Egypt adalhah uva pat hitobang thil hi asoh kha hih hel e. Mipi hon lunghin gel uvin, ikhat khat iboldoh tei diu angaije, ipi ibol diu hitam akitiuvin, Israel chate chu lungdonna le lunghanna in adim jeng tauvin ahi. Gibeah kho a hi Benjamin phung mite cheng uva ahin, hiche Levi pa athaikemnu kichepna aneiya ana that ho chu Benjamin phung mite ahiuvin, amaho hi Israel phung dang mite hon ipi ahin lo uvam ti part 2 tengle ina sei diu ahin, thusim aban part 2 teng ana kimuto kit tau hite.